ime yomoroberi aserina obosera obuno buya mono kamu muroye kerachire nere tiga abasabira maya barabu egenta atagete korra nigesaku kyo mwana wae kogendera tari ogwesonania na guturubani engomo nabagote na monte sonani era bono tiga ba isko yabo nanda ba maskani abatakira maya matakira utakereta muka umurama na endo tabu atienda mwamu egesaku ekiega kogendera ne toka ngo muswati oyo igaje tole munare muswati mbale bagoja bajenjeri umuchi muswati na bakoretwa tali bonse para 100% to na ndo takakurigo yo 100% toko monyora muswati na bagoja aijene tabira kini etabia ri na guchenje ngora uchakonyore tabia ri akoreki yaheride kurwaro Thomas Michel dena tuned in keston jara dena no arimera kini rende estima nero ya machikoreto bokurkanu wake yairanire mbona kargo so akaribiro bia erire gochi ake didi nyaboke no arime yumurwa dena nkwanire bishop didi nyaboko okwanire gaiga agote abuna omoroberio omuya sana bubosera otokonyire gaki tata biara tigababe ale korwa asenywomo yaito ekyagera ere nanginde tyo mumura bono ninje nachire mokini ana gwate jale lidi ramo maete amazwati maete ramo bawo kini bize gawo korugera oyo de gogo kini ya na badeire bana rende mumura tiga abare ake bishop naranero kubolina nere buya ekero motagete mwateru bogima obolemo kwanyorana tata biara tatageti ekero tukarego bono ntutu esanire muna tigatwateru obolemo tokare bintu bitu barororo bako baba kong lakini ndekere yekere ngaki oroje ngabantu bawo babire buya batachire buya bahorokererie bahorokererie na ende tigabantu bamenya mari mona buko batiko tige bakurwana bantu baroro bakongeta bakonga bahakwa batiga banta bagochakurwanira maro obole mabantu bachaga guitana dibago mogakare koleta bana baya bahorokererie bole mo metukorogiye bole mere raisi Brighton no taleta bagambi ayebeke kona mangana yakoleki aere kilo monda manya agankwane tosha nara bishop kubolina nere buya efata indro kopagwa abana baye akeroba nyomirwe ekiagera oyo mokonyo tabu atibeso yonde nabachibese kemwanya bantu yero nabere Agora ya mukamo muri muino no muya akare ko mwege ese culture yo mu Africa ekingo bakere ekina ento gukerusi analesi abantu nyasao bakonyere batoleke uwo pagwa nkoro lakini rendo manyanga no enchako no Isaka tabwa to pagusi kako tebie saunga onga no detro mozolingo sisengia tala ko tala Jacob Bishop nara odena Christine kutoka Nyamira tubasabere odena tumusabere kabisa asimaro baboniga Bishop isari brevito no JBR cyaragire jinsa cyabe na 50 enata kuro osembu abo mwelio tukore esari estima yato gosera sinini lakini wiki nyingine nyasaye majaliwa tutafanya nando murobirio buna kawaida njo nale gotebanga osemi bwana wo mwelio mbulinga fata in rose busaba tata biara egentekia tigatosemi chi family cheito ekera abantu banyomanire abandi bari bakunyomana barabake ibagotegeme to baosauri ubatenga kibagukina barere abantu bari barere taba mukabamura baye bakababera bakabona babiraba abantu tigakuba minyokera gotaba ngono mobe yakuminyokera gotaba ngakinyo kiango make sure goikire family yange kwamenyire ngakire wamenyire muswati yonga kiale ntwata muswati na bago cha unchoke bose no eno mumura na bago unchoka so egenda kana no gosabere family egesakweki naye kere kwa nyomete ngia kobere tabo inyoranga abayiboli bawo na barobo bago sauriti ekageruga ikase ko ikire bose bande bakago sauri bose amatega usauri genta kanene vera si kanisa ekanisa nere bwata ushauri enene nere kogera fata indrosi batu ara masikani abako nyora bako minyokera mukaba murana abantu bagwete abantu batama idinya sai abantu batindete babwate jibesa na jiko ba control manto para bako ba control ne jibesa bagwenda ko ba control ne sai akwanya ne jibesa na jire control yao so nkuba sabera maya na ende ngo sabo molembe Kenya buna Nakuru litukolia lero naro rabuya sana because kutoka Nakuru paka Kisii gaiga
amana achabu yakene nkiare ngande tairi ndete ya sambirane bakumuchige igakisi ilikuwa imetulia tutare gusaba itulie igo because mangana matukaya tatu kuchimaega bintu byarabeire atabakure bintu byasarikire byasara byabeire bikon na inde tingo tabinga kinyo kubwatero ni mundu yugukugwakanira na gwikwakanero ni eria na itareta shida tika tusaba marembe Kenya tusaba abaraiya babere barigani banyorane kintu gyoka nkeringa kibakwananie nena libarareto marembe Kenya asirethera Yesu Kristo Maria de nalo nya sajinde ko taito ushauri utaite namba yesimi 0727 979 186 0727 979 186 Ebyo sana majuburi tia bishop asabeto ko na bange marenga se mitandao na rolire ko ne sali twanyo ruasi nini tutakotabana tika tuchucha kirayo e weekend bishop ono saba tukoro murobe tataro mwana mwe komechenu mbiyamano ayatwa kwa no manene tigaba yengencho na bali bategerero manene mbaigwa yatwa kwa na bayabwate bayakorere abakonye abasemie na mono Nyasaye twasabe na into otoseseni mnatorana ndimena tokosoka ne studio yaito ya DCTV twasabire yeseni bali nyuma nene baate na sefunde mamtano watatu wasabire twasabire entire kwende ngima bakoliga asibonse bagima twasabire nse yaito ya Kenya omorembe Nyasaye muno morembo kana igoro no rekante mokerero no rekana etogosaba ngomoge morembo gende kororekana na abantu babuke bagende gasi yabo asiritere Yesu Kristo rumutulito Amen. Bienvenido manchumene te tonyora ne weekend onkunde alfa yo besho beshae eno mware ngime yo moroberi sali brevito bya mnyokire toko sabana te tonyora ne weekend litko liechuma chitari kemerongewe na kianda ende togendere asomoroberi bobo sera bwenga toko basabira maya tenya sabe na ino obotukobya tomirane litko lyangia samangana maya ye jinsi sana ibere bali balengase maya ye mitambo toko bakera bienvenido Bishop bienvenido tomirane weekend Eliane Brighton Bishop Charles Masomi Isaboke.